teguh, mantap, bukan seperti yang di bawah batu. Di bawah batu ialah manusia-manusia yang berhati pasir, manusia yang kalau diangkat kita kepai itu berderai dia punya hati, manusia yang bila mari air halakan dia duduk satu tempat, kemudian pendirian dia berubah ke tempat yang lain. Ini manusia-manusia berhati pasir. Hak pasir duduk bawah, hak batu duduk atas. Dan sifat yang dia tunjuk apa dia? Ikan tadi. Clue dia, ikan tanpa air akan mati, hati tanpa zikir akan mati. Ikan tanpa air confirm mati, hati tanpa zikir confirm mati. Kan ada hadis menyebut perbezaan manusia yang tidak berzikir dengan manusia yang berzikir kepada Allah seumpama orang yang mati dengan orang yang hidup. Itu fungsi zikir. Why? Kerana ingat dah hadis Rasulullah tentang akhir zaman, waktu bencana 3 musim. Tahun pertama suku hujan akan berhenti, separuh, lepas tu kering, tak turun-turun. Waktu itu apa makanan orang yang beriman? Tasbih, tahmid, zikir kepada Allah. Inilah fungsi kekuatan zikir di akhir zaman. Teknologi yang dipunyai oleh Nabi Khidir, teknologi zikir vs teknologi fikir Dajjal. Dajjal dia guna pada kita teknologi fikir, kita lawan dengan teknologi zikir. Dan kita perlu ingat, kenapa hari ini bila teknologi ini cuba diangkat, kumpulan-kumpulan inilah ditohmah, kumpulan-kumpulan inilah selalu disalah anggap, kumpulan-kumpulan inilah yang selalu suka disesatkan oleh kebanyakan orang. Kumpulan manusia-manusia yang suka berzikir, yang kita katakan hari ini tasawuf plus tarekat. Pasal apa orang nak tuju sangat? Pasal apa orang nak sesatkan sangat? Pasal apa orang nak biolkan sangat? Pasal apa orang nak flik sangat? Sebab kepentingan dia itu ada di akhir zaman. Dan musuh-musuh Islam akan cuba bermati-matian mengapi-apikan akan kekurangan dan kelemahan sistem ini. Ini Khidir dah tunjuk. Lihat, dia dinamakan Khidir, manusia yang hijau. Walaupun tak ada parti warna hijau lagi masa tu, tapi dia tetap hijau. Sebab apa? Tempat dia duduk itu ditumbuhi tumbuh-tumbuhan berwarna hijau. Dan dia bila duduk dia menghijaukan kawasan sekitar, dan bila dia berbicara dia menghijaukan hati-hati manusia lain. Hijau maksudnya pokok tu, tanah tu gersang, tanah tu asal tanduh. Bila dia duduk di situ, hijau naik pokok, tumbuh sesuatu. Begitulah hati-hati manusia yang gersang, manusia yang tandus, bila dia berbicara akan dihijaukan, ditumbuhkan dengan ilmu-ilmu dan makrifat. Itu Khidir. Khidirlah yang mampu mengenang serigala-serigala yang akan membahang umat-umat manusia di akhir zaman. Dialah yang akan menyelamatkan domba-domba, ternakan-ternakan ini dengan ilmu dia. Jadi nak cari ilmu, inilah dia punya pattern. Pattern yang mempunyai watak Khidir. Jadi guru ni senang ke susah? Senang ke susah? Susah. Ilmu dia bukan lagi berteraskan kitab. Tak ada kitab, tak ada kitab, tak ada kitab, tak ada kitab. Dia duduk atas batu saja. Dia ada ilmu yang tersendiri datang daripada eksternal. Eksternal mana? Atas, alam langit, alam ilahi. Digabungkan dengan pemahaman terus secara internal yang Allah bagi kepada dia, digabungkan kedua-duanya. Jadi dia ada sisi eksternal dan internal. Tetapi perancangan Dajjal hari ini supaya kita nampak setiap apa yang ada atas dunia hanya sisi eksternal.
Nak suruh kita nampak material, rumah besar, kereta banyak, isteri cantik, ada perniagaan tu, bangunan ni, rumah banyak. Tapi hak internal siapa yang ambil tahu sekarang? Hati yang kering, hati yang gersang, hati yang terluka, hati yang tergiris, hati yang tandus, hati yang tak ada air, hati yang tak ada benih.